Нәмәһенә яңа. Мин яңырак кына белеп калдым. Элек башкортлар балаларга озон гомер теләп, мөмкин тиклем озон исем кушкандар икән. Ә безнең һеҙҙең менән исем бик кыска, менә һеҙҙеке 5 хәрефтән генә тора. Вәкил. Минең исем ысынлапта язган вакытта 5 хәрефтән тора. Әйткән вакытта 5 өндән тора. Ләкин башкорт бер касан да исемде кыска үзен генә әйтмәгән. Ул исем янына һәр вакыт һүзләр кушыр булган. Хәзер минең исем кемгәлер Вакил агай, кемгәлер Вакил бабай, кемгәлер Вакил Исмәгыйлевич. Димәк, ғүмерең оҙонораҡ булһын өсөн һиңә бөтәһе лә хөрмәт менән өндәшергә тейеш. Тап шулай. Улайһа, Вакил Исмәғилевич һәм Илнара Иршатовна тапшырыуҙы башлайҙар. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле дуҫтар. Эфирда башҡорттар. Ә мин беҙҙең турала бер яҡшы ғына мәҡәл белән, Вәкил ағай. Ай уртаҡ, көн уртаҡ, яҡшы кешенең эше уртаҡ. Уның нимәһе беҙҙең турала инде? Һуң беҙ бит бер эш башҡарабыҙ бергә һәм икебеҙ ҙә яҡшы кешеләр. Ниндәй кешеләр икәнебеҙҙе башҡалар әйтер. Ә һеҙ, хөрмәтле дуҫтар, беҙҙең уртаҡ эштәребеҙгә ҡушылып, һеҙ дә яҡшы кешегә әйләнә алаһығыҙ. Флешмобтарға ҡатнашығыҙ. Башкир лайф, башкирым бит, модны, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән видео яҙмалар һалығыҙ. Был видеоларҙа милләтегеҙгә ҡарата бөтөн мөхәббәтегеҙҙе белдерегеҙ, алыҫтан беҙгә сәләмдәр ебәрегеҙ. Иң яҡшы видеолар беҙҙең эфирға эләгәсәк. Алға! Мәскәүҙең кино йортонда Мостай Кәрим әҫәре буйынса төшөрөлгән «Өстаған» фильмының премьераһы үтте. Өстағанды Башҡортостан, Татарстан, башҡа күрше төбәктәр, шулай уҡ Мәскәү, Санкт-Петербург, Алтай край кинотеатрҙарында ҡарарға мөмкин. Режиссер Айнур Асҡаровтың кинокартинаһы Рәсәй һәм халыҡара кимәлдә күп наградалар яулап өлгөрҙө. Сочи башҡорттары тупланып, бер ойошма булып эш итәләр. Айсида Ҡарасурина етәкселегендә байтаҡ саралар ойошторола, шуныһы шарт осрашыуҙар һәм йыйылыштар спиртлы эсемлекһеҙ үтә. Ковент-Гарден Король опера һәм балет театрының иң йәш солисы, талантлы яҡташыбыҙ Айгөл Әхмәтшина Өфө сәнғәт училищеһында уҡытыусыларына бағышлап сығыш яһаны. Апрелдә милләттәшебеҙҙең Мәскәү консерваторияһында Дәүләт камера оркестры менән берлектә концерты үтәсәк. Дирижер донъя кимәлендәге иң популяр музыканттарҙың береһе Фабио Мастранджела. Башҡорт ырыуҙары йыйындары дауам итә. Үткән аҙналарҙа Уран ырыуы башҡорттарының йыйыны үтте. Мин Уран Менделеев таблицаһында һәм Йыһанда ғына бар икән тип уйлаған инде ул. Юҡ, улар күпкә яҡыныраҡ Башҡортостандың Яңауыл һәм Ҡалтасы райондарында һәм Пермь өлкәһендә йәшәйҙәр. Бик һуғышсан һәм даусан халыҡ. Салауат Юлаевтың восстаниеһында улар уның ғәскәренең төп өлөшөн тәшкил иткәндәр тип әйтерлек. Бөгөн ныҡ популяр булған шәшәрә байрамдарында тап урандар башлаған икән. Шулай итеп, боронғо башҡорт ырыуының тормошо бөгөн дә матур һәм сағыу. 1954 йылда Ғалим Таһирбаешев Асҡын, Борай, Балтас, Яңауыл райондарына диалектологик экспедиция ойоштора. Уның һөҙөмтәләре буйынса көнбайыш диалект башҡорт халҡының һөйләү теленең айырылғыһыҙ өлөшөн тәшкил итә тигән һығымта була. Biz үзебезнең башҡортлауыбыҙны электән белә идек һәм без аны юғалтмадык. Үзебезнең диалектта сөйләшеүне дәвам итәбез һәм безнең диалект бына быйылларны инде ныҡлы официаль танылыу таба һәм без шуңа да шатбыз, чөнки безнең тел бәлки теге әдәби телдән байтаҡ ҡына айырыла торғандыр, но тем не менее безнең йөрәгебездә башҡортлыҡ хисе ята, без башҡортлар. Мәктәптә уҡығанда без татар телендә уҡыдыҡ, безнең дәреслекләр Ҡазанныҡылар иде. 1-нче кластан 8-нче классҡа ҡәдәр барлыҡ предметлар да татар телендә алып барылды. Мин йәшәгән Кисаҡайын ауылында шәжәрәләр белән ҡызыҡсыныу 1996 йылдан башланды дип мин әйтәләм инде. Чөнки безгә Уфадан профессор Әсфәндияров ғалимнар группасы белән безнең ауылға килделәр. Ул бик зур ваҡиға булды. Алар үзләре белән мына шул безнең ауыл халҡының кешеләренең
дотларға бүлебірек, формалаштырыбырақ шул язмаларын алып келгеннәр иде. Мәсәлән, Фахруддиновларның доты дип атала инде. Анваровларның доты. Башкорт ырыуларының береһе уран ырыу биләмәләренең күпселек өлеше Яңауыл районына тура килә. 1996 елда ук уларның Китәккайын авылында республикалагы тәүге шәҗәрә байрамдарының береһе узгарылһа, бүген Яңавылда уран башкортларының йыйыны уза. Үйге кунак килсә, димәк, бәйрәм килә дигән әйтем сакланган тарихка күз салсаң. Башкорт табынының һәрвакыт түрендә менә зур бәдер мөһим булган инде. Кымыз булуы, әйрән булуы, корыт булуы. Уран ырыу вәкилләренең исемдәре Батша Рәсәй тарихында ер тураһындагы килешүләргә, Азак Башкортстан Республикаһын төзү документларына һәм башка бик күп тарихи вакыйгаларга ингән. Грамота из приказа Казанского дворца Уфимскому воеводу Головину об ограждении вотчинных прав башкир и запрещении отдавать их земли и угодья русским пришлым людям в оброк, тяглы и службу. Менә ана шунда катнашкан шул безнең фарман. Менә мин бөтен аларның тамырларын излеп таптым. Фарманның улы менә Юзий Карманов, ул Тимер Мутин белән бергә Санкт-Петербургка барган. Тимер Мутинга кайтырга насип булмаган инде, ул анда үлеп калган. Ә безнең менә Юзий Карманов эшен эшләп, әйләнеп кайткан. Менә аның турында белүчеләр юк. Бүе елгаһын бу 1967 елда Карман һыу һаклагысы төзелә. Ул һыу һаклагысы астында урандардың өс авылы Кызылъяр, Бәдрәш һәм Үрдәк авылдары турып кала. Һез кайсы авылдан? Үзем Бәдрәш авылынан. Менә безнең авылның картасы. Күчкән өчен акча бирәбез дип, паспорт бирәбез дип, кешеләрне ризалаштырдылар. Күп кеше инде колхоз җирен ташлап, авылны ташлап читкә китте. Күбесе Свердловск өлкәсенә, Пермь өлкәләренә чыгып киттеләр. Кызылъяр авылының каберлекләрен, стеналарын бетонир итеп, тигезләп куйдылар инде су җимермәскә. Бәдрәш авылының зираты суган җирак булды, бина су килмәде. Үрдәк авылына кыйындык. Сулар анда алар барда калды. Аларның зиратларын, каберлекләрне, мәрхүмнәрне күчереп, икенчегә җыйдылар аларны. Республика тарих архивлары өлкәннәр белән оралашып, Фархуддиновлар ырыу тарихын өйрәнеп, 14 буын шәҗәрәсен барлый алдык. Шәҗәрә төзү буенча республика конкурсында катнашып, без шәҗәрәне җентекле өйрәнү номинациясында җиңү яуладык. Уран ырыу башкортлары дөнья кимәлендә билдәле опера йырсыһы, якташтары Радик Гәрәевтең истәлеген мәңгеләштерү теләге менән яна. Һәм гомумән, улар төньяк көнбайыш башкортларының үсешен тәэмин иткән махсус дәүләт программаһы кәрәк итәпләй. Ул һораулар йыйын карарында сагылыш тапты. Йыйында уран ырыу совет оештырылды, совет якын арала ырыу гербын һәм гимнын раҫлау эштәренә тотынасак. Мин көчем җиткәнчә булышырга тырышырмын. Рәхмәт. Шулай да вәкил агай, ни өчен уран һуң ул? Тарихсы Салават Хамидуллин уран һүҙен боронғо төрки телендәге ҡара ялан тигән һүҙ менән бәйләй. Ул булыуы мөмкин, сөнки боронғо төркиләрдә генә түгел, гомумән боронғо халыҡтарда үҙҙәренең исемдәрен ана шул төрлө хайвандар, йәнлектәр, ҡоштар менән бәйләп татым итеп алғандар. Ә уран ырыу ҡабиләһе башҡорттары бәлки үҙҙәрен мына шул ҡара ялан тигән бәйләйҙәрҙер дә, бәлки. Тарих бик күп серҙәр һаҡлай, барыһына ла төшөнгө килә бит әле ул. Тарих дигәндән беҙҙе быйыл бит бер юбилей көтә. Беҙҙең башҡорт теленә дәүләт теле статусы бирелеүгә ошо йылдарҙа 100 йыл тула тип әйтәләр. Башҡорт теленең дәүләт теле булараҡ үҫешен барларға тип, беҙ бөгөн ҡунаҡты саҡырғайныҡ та инде. Әйҙә, ҡаршылайыҡ. Ниязбай Булатбай улы Сәлимов, филология фәндәре кандидаты, Башҡортостан Республикаһының Милли архивы директоры урынбаҫары, ғилми эшмәкәрлеге башҡорт әҙәби теле мәсьәләләрен, республикабыҙҙа архив үҫеше тарихын, Башҡортостан шәхестәренең тормош юлын һәм шәжәрәһен өйрәнеүгә бәйле. Һаумыһығыҙ, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Тегеҙ беҙҙең тирмәбеҙгә. Рәхмәт. Һаумыһығыҙ, вәкил ағай.
Рахмат. Не албай туган. Ана һәр соңгы елларда башкорт телен дәүләт теле буларак кабул ителгән материаллар өстендә эшләйһегез. Шул турында безгә нимәләр әйтә алырсыз? Әйе. Менә бұл безнең башкорт теленең дәүләт статусына ия булуы турында мәгълүматлар безнең халыкка бик нык кирәк. Булар хакында мәгълүматлар безнең милли архив кешеләрендә хаклана. Улар нигезендә ошондайрак менә 4 өлештән торган китап сыкты. Государственные языки, история и современность. Ягъни дәүләт телләре, тарихы һәм бүгенге дип атала. Бәләкәй булган телләрдән дәүләт теле булып китүе кирәк микән, кирәк түгел микән дигән фикерләр осрай кайһы берәүләр бөтенләй кирәк түгел дип дигән фикерләрне әйтәләр. Һеҙҙең ҡараш нисек шуға? Бұл мәсьәлә буйынса хатта батша Россияһында әллә һөйләшеүҙәр алып барылған. Россия социал-демократ эшселәр партияһы 1903 елда кабул иткән программа. Шул программага ярашлы рәвештә Россиядә яшәгән урыс халкынан тыш башка милләттәр шулай ук үзенең туган телендә белем ала дигән пункт бар. Һәм инде безнең Россия Федерациясында беренче автономия республика булган Башкортстаныбыз Ырымбурда тәүге карар кабул ителә. Башкорт телен көндәлек тормышта гына түгел, инде урыс теленнән бер катар уны ошо рәсми органнарда куллану турында тәүге документ кабул ителә. Милли әмәгатьчелек бу юлда нинди каршылыктарга осрай? Елларның исламда менә 17 елда тәүге фарманнар, карарлар кабул ителгән икән. 4 ел ярым үткәс кенә башкорт теле дәүләт статусына ия була. Ягъни менә 17 ел худымында бара был эшләр. 19 елның 20 мартында Россиядә беренче булып Башкортстан дәүләт теле барга килгән икән. Бары тик шуннан һуң гына менә дәүләт статусына ия була ала безнең туган телебез. Менә ошо әгәр дә каршылыктар булмаса бит, шул 17 елда булыр инде. Дөресен дигәндә, Заки Валиди төзегән автономия ул инде бәләкәй Башкортстан биләмәһендә була. Әнде 22 елның яй көнендә ошо бәләкәй Башкортстан менән Өфө губернияһы кушыла. Кушу турында фарман була. Демәк, Өфөгә килә, безнең хөкүмәт килә һәм Өфө башкалыга әйләнә. Демәк, стартамата монда күсеп килә рәсми тел буларак. Ул вакыттагы карарларның нинди пункттар әлегә үтәлмәй киләләр һаманда. Башкорт әдәби теленең башында торган, уга нигез аша алган кешеләрнең бере ул Шәһид Худайбердин. 20 еллардан алып әдәби тел буенча бик зур бәхәсләр башланып китә. Бер оешма төзелә академиядә, онда безнең башкорт теленең язмышы хәл ителә. Ошо әдәби телгә нинди диалектларны нигез аларга яйһә һөйләштәрде. Шунда бик зур көс барга килә, онда булһа Хуакан һөйләше Хуакан һөйләшен аларга маташа академия үдәк. Хуакан һөйләше нинди белемне хезмәтләндерә? Ул әлбәттә бәләкәй Башкортстан белеме кайда булган? Көньякта булган бит ни бит? Башкалар әйтәк Башкортстан, башта Тимәс битендә шул якта яшәгән халыктыгына хезмәтләргә тел булган. Хәзер Башкортстаныбыз дурайды киңәйде, Өфө губернияһы кушылды. Демәк, ошо территорияларда яшәгән бөтен халыктарның да башкорт халкының тел нескәлекләр итәпкә алып, бөтенендә итәпкә алып эшләргә кирәк иде. Әмма ләкин кызганычка каршы Шәһид Худайбердин 24 елның декабрь аенда Мәскәүдә дәваханала ян бирә. Әгәр дә мәгәр Шәһид Худайбердин артыбанда эшмәкәр дәвам итә, мәрхүм булмаһа, безнең дөнья көнбаш теле mutlak башкорт әдәби теленең нигезенә инеп киткән булыр иде. Менә ошо Шәһид Худайбердиннең аманаты тормышка ашмай калды. Һез хәзер балаларны укытуга һәм иҗат итәргә нисек карайсыз на диалектта? Илнара бик кызыклы сорау бирдең, рәхмәт сиңа. Гомумән һәр халык район газеталарында газет кустарын хаттарын, уларның иҗат емешләрен, хикәяләрен, чыгдарын mutlak шул телдә бастырырга кирәк. Бұл не үшін керек? Бірден, ұшы диалектқа өдене көре реклама боласақ, екіншіден башқұрт әдәби тілін біз туландыра, өдене бір шешме. Шул шешмені бүгін пайдаланмай біз.
Tahir Байышев әйткән, дөнья күмәчләре өчен аерым әдәби тел булырга кирәк дип әйткән. Вот дөрес әйткән. Менә мин җизауга. Ярай, әңгәмәлә катнашкан өчен зур рәхмәт сезгә, Ниязбай агай. Мин һезне сакырам безнең флешмобта катнашырга. Рәхмәт. Мин Ниязбай Салимов, туган төягем Гафури районының Яугил авылы. Мин табын ырыу башкортын атап әйткәндә кесе табынга карайым. Һәм үземнең ошо сыгышым менән мин горурланам. Әйдәгез без матур гына утырып истәлеккә селфи эшләйек. Камерага карагыз. Елмаябыз. Мин Азамат Нуриев, Юлдаш радиоһы журналисты. Үзем Киргәд районының Илкәне авылыннанмын. Тамян районынан. Шагали Шакман нәселеннәнмен. Үземнең 18 буынга тиклем олатайдарымды беләм. Сөнки шәҗәрәләр бетәһле язылган. Тарихты кем белә, шул киләсәккә ышаныслы атлай. Мин Теләүсина Әминә. Баймак районы Әбдекәрим авылында туып үскәнмен. Түңгәүр ырыуы башкорты. Безнең тапшыруыбызның тогры дусларын да әйтеп китәйек әле. Ул Агыйдел башкорт сәнгать кәсепләре предприятиеһы. Тирмәләрдән алып, семәрле сынаяктарга тиклем бында бөтен әмәле милли стильдә эшләнгән тап безнең тапшыру кебек. Һезгә ничектер? Безгә сәнгатьнең милли мотивтар белән кушылып үрелеп баруы бигрәк генә охшай. Әлбәттә, ул милли мотивтар сәнгатькә әдәпле рәвештә инергә тиеш. Әйдәгез ошо юнәлештәге бер сюжетты карап алайык әле. Бәлки сыктан алып картатай хабан туйдарға, байрамдарға алып бара торгайны. Уларды күреп үскәс, шуларда күреккә халгым килде инде. Һәм башкаларга бүлешкәм килде. Иҗат минең өчен тормышымда Өзімді бірге киген иптәшім көп көрем. Сөнки ул миңа авыр сакта ла, шатлыкта ла ярдәм итә инде. Я живу в этой республике, родилась здесь, я касаюсь этого всего. И, наверное, проще сказать, почему я не рисую какие другие национальности, да, именно башкир. Но не специально только эту тему как бы я трогаю. Она сама как-то ко мне приходит. Даже на работе называется кубызом звонким жизнь поет. Ну, то есть кубыз — это как жизнь, вот, да, играет когда. И уже пошла такая историческая часть. Я начала смотреть, какие кубызы бывают. Кубыз, обычный кубыз, ну, там различные. И их оказалось такое множество. И вот эта историческая часть меня всегда тоже как бы очень трогает, задевает. Мәгәнә, көй, моң, ана шул безнең халыктардан килгән индидер тәрән кыйммәттәр, ана шуларга таянып эшләү безгә әлбәттә җиңелрәк. Күп сурәтләрдә индидер ана шул кешелеккә ярату, асы күңелле булу темасы ярылып ята. Һәр сурәттә башка рәсемнәрнең аерылып тора. Икенче легендардан сагыштырып карар инде. Миңа мәңгелек темалар мөһим. Миңа юллап үгәрмәгән кыйммәттәр бар. Улар безнең табигатыбыз, ата-бабаларны, мәдәниятебезне, гореф-гадәтләрне хөрмәт итү. Сит илдәрдә, калаларда күргәзмәләр үткәргәндә кешеләр үзебезнең табигатыбызны таныйлар. Минем картиналарда атрибутика булмагала, орнамент булмагала. Эшләремдә нур һәм рух бар дип әйтәләр. Буга мин бик шатмын. Чөнки мин уйлайм, рух һәм нур улар күрһәтә безнең милли теманы.
Хәзерге яшьтәр бит күбеһе тугандарым арасында ла Себердә эшкә китәләр бит инде. Шуның айканы авыл хәвеф астында кала бит инде. Мин халкымның үзенең милли колоритын, тарихы хакланып калу теләйм. Ездишь по республике, она у нас совсем другая, особенная. В основном принято, что у нас шиханы находятся только в Стерлитамакском и Шимбайском районе. На самом деле у нас шиханов очень много. Например, очень известная гора Сусактау. Тоже, наверное, когда-то станет заповедником. Это очень красивейшее место у нас в республике, и поэтому захотелось его написать. Біздің бетінде хугарылған, біздің табиғат, біздің бар шол булмышыбыз ана шол нендедер кеңліктер мен. Әмма ләкин улар нендедер декоратив қына төс түгел, тәрән көңіл аша, рәсемдің көңіл аша үткен, хатта қойдалар қойы, фактуралы, фундаменталь, қорағыз қыл төстер. Біздің рәсімдерде теге туптап қына қалған традиция игеналүше түгел, бик қиыл, қатмарлы заманса эҙләнүҙәр бара, эксперименттар бара. Сөнки модернизм ул шундай киң төшөнсә, уның land art, sky art, happening, performance, ready-made, уларҙы барыһында менә безнең рәссамдар, беренсе сираттан яшь рәссамдар үҙ итеп киләләр, улар уны яҡшы белә. Бына бит ул, ҡайҙа ул ысын сәнғәт? Ысын сәнғәттең тәүге өлгөләре, тарихта белгеле булган тәүге өлгөләре ул безнең төбәктә лә барлыкка килгән бит әле. Үзем шүлгән таштагы таштарға төшөрөлгән һүрәттәр тураһында. Димәк, беҙҙе юғары сәнғәтте аңларға өйрәтергә кәрәкмәй. Илнара һылыу, һәр өлкәлә лә белемде арттырыу зарур. Бигерәк тә тарихты өйрәнгән ваҡытта белемеңде бер туҡтаһыҙ тулыдан танып торорға кәрәк. Ауылығыҙҙың тарихтарын өйрәнегеҙ, сөнки унан да мауыҡтырғыс тарихтар юҡ. Яңауыл райондағы Яңы Уртауыл ауылы Асаба башҡорт ауылдарының береһе анала. Бында борон-борондан Уран ырыу башҡорттары йәшәй. Ауыл 1847 йылда барлыҡҡа килгән. Уға Уран улысы Урта ауыл башҡорттары нигеҙ һалған. Әйткәндәй, Уртауыл башҡорттары шулай уҡ Бүләк йылға, Уръяҙы, Вәрәш ауылдарына ла нигеҙ һалған. Яңы Уртауыл 1847 йылда ғына нигеҙләнеүгә ҡарамаҫтан, 50 йылғы ревизияла ауылда 22 йорт теркәлгән. Унда 197 кеше йәшәгән. Ә инде 1859 йылда уларҙың һаны 318-гә барып еткән. 1920 йылда Яңы Уртауылда 928 башҡорт йәшәгән. Уран ырыу ауылдары ҡатнаш булмаған. Унда тик башҡорттар ғына йәшәй. 1917 йылда Башҡортостан автономия өсөн милли хәрәкәт башланғас, ошо ауылдың алдыңғы ҡарашлы йөрөү заманы Хәлим Насретдин улы Әмиров көрәшкә ҡушыла. Ул 18 йылда Ырымбурҙа Башҡортостан хөкүмәтендә эшләй. Башҡортостан хөкүмәте һәм ғәскәрҙәренең Совет власы яғына сығыу ваҡиғаларында әүҙем ҡатнаша. 1919 йылдың февралендә Темәс ауылында үткән беренсе башҡорт хәрби съезында сығыш яһай. Әсә телен уҡытыу, милли мәғариф мәсьәләләре буйынса бер нисә хеҙмәт яҙа. Күренекле башҡорт яҙыусыһы Ғайнан Әмири ҙә ошо данлы нәҫелдән сыҡҡан шәхес. Шулай уҡ Яңы Уртауылдан БССР-ҙың Ер эштәре комиссары Зәки Әмиров сыҡҡан. Уран башҡорттары йәшәгән Яңы Уртауыл ауылы Башҡортостан тарихында яҡты эҙ ҡалдырған шәхестәре менән хаҡлы рәүештә ғорурлана ала. Был кешеләр башҡорт халҡының да ғорурлығы булып тора. Майдандарҙың була аҙағы тапшырыуҙар тураһында әйтеп тораһы ла түгел. Был беҙҙең бөгөнгө тапшырыуыбыҙҙың аҙағы. Әммә киләһе аҙнала беҙ һеҙҙе йәнә сәләмләрбеҙ. Хөрмәтле дуҫтар, ҡайҙа ғына булһағыҙ ҙа, илегеҙ, халҡығыҙ ғорурланырлыҡ кеше булып ҡалығыҙ. Бына Илнара Рахманғолова кеүек миллион лайктарға күмелерлек ғәмәлдәр ҡылығыҙ. Башҡортостандың атҡаҙанған мәғариф хеҙмәткәре Вәкил Хажин һеҙгә 5-лек ҡуйырлыҡ булһын. Киләһе осрашҡанға тиклем. Хушығыҙ, милләттәштәр.